Tsis txhua txawj hais ces muab sau me ntsis no mam li tham xwb rau nej cov me nyuam tau ntau tau tsawg los nej txhob tu siab. Hnub no yog zwj thaj 4 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023, yog lub xyoo ntawm Yexus xyoo, Yexus xyoo 2023, yog lub 11 hlis ntuj vas thib 4. Ua ntej no ces nim no thov ua tsaug rau cov tub cov nyab, nej tus ua ntxhais vauv, tshwj xeeb yog nej cov me tub me nyuam ntawm wb xub ntiag, es nej sawv daws kuj muaj lub siab dawb siab zoo, nej kuj xav tias wb yog niam yog txiv. Koj niam twb hais ntau ces kuv hais qhov tsawg tsawg thiab xwb. Es nej kuj pom tias wb kuj muaj hnub nyoog lawm, wb kuj sau laj sau kam. Kuv ces kuv muaj muaj mob ces kuv twb muaj so puag thaum 2013 los lawm, ces kuv thiaj li yuav nyob ntev los lawm. Yog hais tias tsis muaj txoj hmoo ces kuv twb tsis tau nrog nej nyob lawm. Tab sis kuj yog tias muaj txoj koob txoj hmoov thiab, txawm muaj mob los kuj muaj qhov cawm qhov pab tau, ces kuj muaj luag neeg txawj neeg ntse, luag tub txawj tub ntse los kuj